Kau tu dah muntah. Jangan mandi air mati, salah. Michael. Iya, nanti nenek Pia mau kasih mandi dia.